Jingkah pha. Tuni nu le pa ichengkal kum 50 lhinna mang thei dinga jingkah nisa su melhoi tah a kimu jin, masapen in Pathen loupina ahin, Pathen koma kipah thu seiyuvin. Amasapen in avei lang ga vel in chu kalim uve. Lai hun ahung jouse lim ihiuve. Nu le pa kichenkal kum 50 chan, nu le pa thinjal a dam le hahsatna imacha umlou a program kigong ahin, hahsatna boina imacha umlou ahi toh lhona, tu le be, tu le nao, mi le gang, tu le cha, pi le pu te jouse jong tunia program a hi athei chan lhachoh kei dingin boina hahsatna jat chom chom um jongle ikiti uvin ahi. Tuni program a hin imacha ninglhinna um hih jongle, hante, hointe ti dan a het khamkham a na hi tong ding ahi. Ahoi ding, apha dinga, akilem dinga, lem he pha um jongle, tu hi jingkah ahi nalai in, sun kah a jong program hung kikhel le le ding ahi nalai in, program eiho khut a um ahin, phat eiho khut a um ahin, phat pha imu idei dan tah uva kipah tah a iman ding ahi. Chule ankong jong kisem ding ahin, bongsa kihon ding ahin, ane theilou ho a dingin jong nga kihon intin, tehse sa le nga ne theilou ho ding metam jong malchimang kibol kisempeh nante. Ole, tuni i program ikinpi pen u chu chulai hi banner hin ikimu thei in, Pu Thangtingou Singson le Pi Ngaikholhing Singson kichenkal kum 50 lhinna Golden Jubilee, 30 October 1975 to 30 October 2025. Kum 50 toh chet tuni akichen ni kum 50 lhin ni chet ahi. Minister Thangboi Manasseh, solchah Messianic Israel Convention ahin. Hemi a hi ipi ham tile mopa hi, khanggol a u naote jousen adalhah nunga ama kichenkal kum 50 mang thei ahi jeh in, aman alunghelna la, asihna la ho, akeu dan a asim hin gasim lhau te. Umi ngaicheng khulsin chang jou ta, kei kalaijon ti ding hoi ba ham. Nunnop tangkho kalam ni, sumai akim moi, lunlhi thonggo bang alung e, ken gahap ding e, silung ahel e, ati ahi. Date 30 October 2025, Thursday, tuni ahitai. Amun Tuibong Zion Veng. Ngale, ding tale, nu Helhing ahin chi. Ama hi, u nu deu ha kipei fel bul bul jeng. Ipi kasei ding. Pau me, ding la. Kipa ume, tuni nu le pa kichenkal kum 50 anniversary manna dinga kipah tah a kei jong an hon lamkai a kapan ahi e. Tunia mopa ding chu ama hi ahin. Hepa hi kum 50 lhinna hita jongle ama hi tukum a hi kum 85 kum ding ahin. December 25 Christmas ni le hin kum 85 abona cover bol ding ahitan. Tunia hi ama loupina a insung mi kisukhom seng sese hicheng hi hepa nong ikham khat. Seinom mipi jouse welcome khat speech khat. Pau me tiam khat na, ba ni hen. Hello. Hello. David o. Tuni phat na, tabang phat pha ipe pa chu thangvah hen lang. Keima chungchang chu apa vangbohna kachan teuva kon le tu le chate kanei kalval a. Khosung veng sung pem le pa tu le chate pa ipi tuni phat na hi. Eima custom dol le, pi le pu nun kham dan dol a thil kibol ho hin. Nekhom chakhom thei, tongkhom thei pa, nedam neipe pa, loupina chang hen lang. Tuni kipah tah jeh in, tu le be te, bonchauva, thanom tah pankhom jal uvin. Maban a pan, damna eipe uve ti hi kasei nom pen ahi je, kipah e. Jingkah pha. pa phattheibohna kichang gan sa sema hung ho jouse jong kalem e, tu le be hong kipa thu kasei e. Chan sei ta he o. Nang gasei. Kakipah e, kei jong. Kabenu kum 50, kabenu le kabepa kum 50 lhinna mang thei a um hon jeh in Pathen kathangvah in kabenu toh lim kakilah hon de. Kipah e. Tuni sabol ho hi afel mama jing uvin, jingkah pung 5 makhai a sa tha ding kiti chu exact pung 6 in akithat thei in, tuhin asung lai suja in aum tan. Sa chan ti daham, pu chon pa chon a sa ting lim cheng la tang a, sa ngong che. Chahin pu chon pa chon a pute sa ding sa ngong jong akila doh jouvin. Tun noi lang a hin asung asu lai tau hin bongchal lhingset kithat ahin tuni tuitai kihon diu, tuitai neh diu hin. Tucha hong afel thei mama jeng un. Tucha khel khel lou jong insung mi naupate jong, pute jong bona kipang khom a na kitong hin hoi thei pen a, kitup thei pen a, che hi, kei tupa Ginthianlal, kei tupa hi ama hi. Tucha hoi afel thei lheh jeng un. Ngeihon sakhi phuh lhu bang jeng a, so dep dut, so dep dut, chat het mu, chat met mu, ajo pai jeng ding. Masanga hi sa hi sem thei chan a sem doh ding ti hi tohgon ahi jeh ahi. Ning koi chia pan na mun chia kipang soh kei hi. Che hi. Nang hin ve o le. Palen Vangkho a kona hung. Hiche insunga dia tupa. Ama bouseh. Tuta dia hi. Atuson jong chu ana um dan ama bouseh hi tupa um ahitai. Adang si Israel a idalha tauvin. Amin Pa Kamkhomang Singsit ahin. Insunga tupa. Ama bouseh hi tua hi. Pi le pu a dinga tupa chang khat sunu aum phot ahitan. Nitia kona ho. Chule chanu te jong um intin, naonu te, tilam nite ho jong um intin, abona be te ho jong. Aphenga pangkhom phot ahiuvin. Che lai, fel mong mong che hi. Khoken, Thanlon Subdivision, Sungsang lhanga Khoken khoa kona hung. Mounu le mopa dinga, atunu ama bouseh hi tua um, adam a, inkote asutute sese Israel langa adalhah u hitan, apinpi asu alai jon cheng. Ama toh ajoi houpi u. Pa Kamkhomang, amani bouseh hi lai tua hi um lhon ahin. Api le pu kichen kal kum 50 lhinna ahi amani jong. Tucha, tu hina dola pi le pu kipah nikho a. Kipahpi dinga pi le pu choisang dinga amani jong hung lhon ahin, Khoken a kona gamla tah nikhat lampi vingveng hin hoa hung ahin. Chi, amin ahile Nu Hoineikim, Hoineikim Singson, Khoken Vangkho a kona hung ahi e. Hede ning nang. Chule. Ama hile mounu le mopa dinga. Mai phot ta. Achanu chang khat. A inkoma cheng, chulai inkoma ama hi. Chanu chang khat anei u, insunga sopi pasal ten unu a kanei uvin. Insunga ima jouse a kimangcha ama hi, Vaiphei a pang ahin. Che hi ama hi mess commander deu dan a kikoi ahi e. Chai, Lhingboi. Che ama hile mounu le mopa dinga, anaonu, keiho a dinga, kanu neo penpen u, kapute pasal li lah a, chapa, kapa neo te jouse lah a, pa neo penpen pa, kapa Mangneilal jinu ahi, Nu Lhingboi ahin, hiche a unu le a upa kichenna, kina hi vaihom a hung pang ahi e ama hi. Mounu le mopa dinga chapa len pen, Pa Lalboi ahin, ga jang kisa tang a. Ama hi, thinglhanga khoa kona, kin gun a, nu le pa kin gun a, ama thinglhanga haosa um ahi jeh chun, ama phat jousen pang jou hijongle bong ahin pon tuni nikho a, bong tha aman ahin po tou, gari a, Voh pu a hin pu to hin bong. Hiche ama insunga upa len pen. Monu mopa dia chapa len pen. Achate lah a len pen jong ahin. Hiche in neipa, Tuiphai haosapu, haosapa hi. Amin Lalboi Singson ahi. Insunga dinga gang khat lele nei u chapang hon. Ajouva interview bol u Nu Ningpi. Insunga monu le mopa dia chanu chang khat sun, aloipa, apasal, ama pakhat sunsun nei u Pa Ginboi Jangphogin Touthang ahin, ama hi insunga mapa hina a, mapa in um jongle atamjo upa a kimangcha, hiche hi amani in hi agal hi. Hiche hi amani in ahin, hiche hi anupa nu le anupa pa toh in kihing ngat a cheng khom lhon a, unu upa dinmun a bon a, tehsepi le tehsepu boina jouse a, khut kha, keng kha khel a amani nupa ahi lhon in, ama jong tuni program jouse a hi Kingung a lamkai ahin, Souvenir a jong editor ahin, ima jouse a hi. Ama vaisaina a hi program anoh jouse hung kisujang ahi e. Amin hi Pa Jangphogin Touthang. Tua sasat ho hi, veilang pang pen hi Khupginmang tu le be lang ahipon, kei a dinga, insunga dinga chapa jong mama ahin, aban jong hi insunga dia chapa mama, insung mun chom gam chom a hin tu le be natoh ding dol chet kiti chu um thei lou a, abon a phenga program lolhin theina teitei dinga, kei pupa kahi ti umlou a, kei tu naopa kahi ti jong umlou a, abon a phenga kipang khom a, program felfel na dan a kitong khom ahi e. Ti hu. Che khanglai hon nine toh pat diu, sound system and fit diu ahitan. Ajou phat le ging dip diu ba. Kola ging si kho le la na in ngai khom kit diu hintin. Che speaker ho in fit doh uvin tin. Lhang langa jong. Tuna sabol na hi nang ipi kin hijongle, tu le be jouse hi abon a, gam chom chom a kona, gam chom chom a kona hung le ngailutna hung pang loi um intin. Leiset mihing hi mun chom gam chom a cheng ngen kihi jeh in, tu le be chanute akilom dol ta, kiban mat mat jing ahin. Che koi ham, ama chu koi ham tia min het hi che, che hi ahile tua hi bepa in sating an ladoh lai tah hi. Sating, sungting ham, poting ham, aman kihet mai tin, en la hetna kinei pon. Bepan sa jeh ti diu ha. Ho, an pia doh pe hin. Sa pe, sating upa sa hi tin bepan han ladoh pe hi. Sei bang un. Ngan that ho hi ama hi, ama hi tia khat khat a kimention thei lou hi jeh in. Lamnasang ahin, Khokena kona hung ahin, api le apu kina kin program del a, achanga Khokena kona gari neo a ahin del hung lhai lhung kei ahin. Lamjasang Khokena kona hi. Chanute jong fel mama jing un, bu ahun min jah jah jing, chang om min jah jah jing uvin. Tin, tuni, tuchapa, sagil sopa khu velang Kakai. Tupa Kakai, Henjakai, Haokip. Insunga, kei tupa ngei ngei ahin ama hi. Toh atham jousea. Insunga pute khut kha khel ding jing, tupa fel tah ahin. Ama jong hi. Bongsung dudu Kakai koma permit la ngai hi, tunia dinga hi. Jong chu a bom hi di dan hinte. Agil pi sop ni. Khat, khat kisol be le pha di he ama ding. Chahom ho jong, chahom ho fel uvin, chakhu. Kei tununu, kanaonu hin, Kimneihat, Beksan a khu, Beksan sil khu, Beksan pu khu, ti taute kasei khel in. Hat. Hat, na khut kha ven dom o. Ama hi, Nu Kimneihat, kei a da a jo a. Kei tupa khat hi Ginthinlal loinu ahi. Cha, amit li ta kitu hi le, Arachel hi in. Min mit ni kitu, aman li kitu hi in. Ka tunu alen pen. A jo a hi sei, chanu chang khat. Chanu alen pen ahi in, ka tunu alen pen ahi ama hi. Lamneichong Rachel Touthang ahin tua hi. Touthang a kona transfer kibol in Rachel Haokip ahi tai. Hile apa hin chi Rachel chanu. Sanjet. Neosili Sanjet. Ninghoithem. Apu toh kingai lhon e. Apu ngai a ngai e man. Chi le Mangmin. Chong ka tupau. Insunga. Hin lang houbung sunga fel a fel jingkah nilhah jong le. Inbang rong nu hi hen lang. Khanglai a hung. Ima jouse loi le pai kai khom a lamkai ahi in. Tua hi, aloi ho hung kithah nai lou ama hi hung lhung a. Sound system ho, mi jouse fit tu dinga hung lhung ahi tai. Khanglai, MIC khanglai ahi. Pu Thangtingou Singson le Pi Ngaikholhing Singson amani Lai Gilga Pathen goupi chate hi. Pasal li le numei khat ahin, pasal alen pen pa hin, thinglhang a hung nga in, abana pasal ni teni hi government sepai a tohmun neocha cha kinei jeh chun, mun chom chom a kium in, neo pen pa hi aji toh government teacher a um lhon in, chule chelai in hi, sopi chanu chang khat anei chun chun u hin. Mun chom gam chom a kium khom nung le tuni in kim thei chan kikim khom in. Ha het thei ding dol in Pu Thangtingou Singson, Ngaikholhing Singson amani hi, 1974, 75 langa Messianic Israel a ana um lhon ahi tan. Amani tahsanna chidol hi Messianic Israel ahin. Ima jouse a kilamkai hihen lang ipi jouse jong le jet le vei a pi le pu tu le cha khohsah hung chang to peh in government service jong ahin bol in, sepai jong ana pang in, driver hon jong ana pang in, hitin DC driver hon jong RPF, Assam Regiment ti hon jong ana pang in. Pension tum imacha um hih jong le. Tun Hindi teacher jong pension amu kit in, hiti hin a hinkho a hin service lang pan sei thei hun khopi chu ana nei in ahi. Tun, tucha ho jong ahung lhung pan pan loi jong aum uvin. Hitin, alhung masa alhung nukha chu, atoh ding kihol chilchel jeng uvin. Tah thingkeh pute, thingkeh ahin pu uvin ahi. Lai, loipa le, khopao le, loinu hahat. Hiche amani Zion Gate a kona hung lhon ahin. Zion Gate a kona Zion Veng hin jon ahin ama hi. Thingkeh ahin pu kit uvin. Second round ni ven pu na tan. Thingkeh dom ding uva le he. Hai min. Asa. Ya, adang ko din ta la, pan te te, pan te tai. Hiche ama nu hahat, nu le pa kina thingkeh hin tu do, amani nupa hi lhon in. Thingkeh na. Vei khat, vei khat in pu lhon le, ahom tho behseh lhon in, asit behseh lhon phat un ga kun kit do. Tuni nungah nu le, golhang pa, Lopna jal a thing katu ro he tunia ding apoimo jouse. Hiche bouseh chu kabol thei sun ahi bouve nu le pa kina dinga adang kabol thei ima umpoi. Kipa uvin nu le pa kina nei kham kham hin thu khom a thing hin tu ho jong achung uva kipa thu isei uvin ahi. Kachongboi hin Nagaland bung sanga kona. Insung kin chom chom hin gop khompi a hung hin Nagaland bung sanga kona hung hi ka u nu. Chongboi ahi, amin. Khatvei, nang jong. Ama a dinga jong hi, anu len le apa len hung hitan. Aman jong anu len le apa len kichenna a. Polam a hung jao thei jeng kam khat, kam ni beh seinom anei jongle. Ama ga seisah ute. Nagaland chanpeh a kona polam a hung jao pha in. Chongboi nang kam khat kam ni jongle. Ga houlim na seinom um le kipa thu, um le pa. Ka kipah behseh e, vangpha jong ka kisah in tuni phat na. Ka nu le ka pa kum 50 lhinna a kichen nikho ka mu thei jeh in, amasapen tah in Pathen ka thangvah in, ateng le ka nu le ka pa jong congratulation ka ga pe e, ateng le ka nao, aman eihin geldoh jeh a kei jong tuni nikho a hi, hiche a hi ka insung bang bang ka hung lhah thei ahi jeh in, naote chunga jong ka kipah e. In ka unu Rebeki ahin, insunga, anu pa lhona gari a hung kon jing hon hin, ama jong hi, hiche insunga, dinga, tua hung houlim nu, U Chongboi nu a ahin, ama U Rebeki, ama jong aloipa toh, tucha, chu hi jongle chanute, natoh thei toh mo tong dinga hung kon toh, ama jong, anu len le pa len, kichen kal kum 50 lhinna hi, ipi ham, seinom anei ham, kipa thu, congratulation abol nom ahile ama, kam khat kam ni jong ga houlim sah ute. Kipa um e, ti dei jeng e, tuni a, nu len le pa len kichenna kin gona, nute ho, naote ho, sopite jouse nen min phah jeh uvin, amasapen in nachung uva kipa thu kan seiyin, chukit tah le, tuni a, nu le pa kum 50 lhinna mang thei dinga damna phat pha hin pe Pathen thangvah in um hen lang. Tuni a, ipi hile ahung khom mipi ho jouse kipah thanom tah in. Tuni nikho hi, nu le pa kipana hung kipapi jouse chu jong kipa thu ka seiyin. Chan chu hitante, ka kipah e. Insunga ajou a introduce ibol jou u hitan. Nu lah a neo pen ahitan. Akilomte ho uchate jouse lah a nu lah a neo pen pen. Pu Suhao chilha a kona nu lah a neo pen ahitan, keiho a khanga dinga hitua. Ama Nu Lhingboi in. Alaijon te koi koi ham asei nom tamtah jong um maithei, insunga hi avel le um jeh a chu ama hung kipei jong maithei, ama kam khat kam ni jong le ga houlim na phat piu te. Ka kipah e. Henge, ka kipah e, kei jong Pathen in phat pha eipeuvin. Damsel a, nu len le pa len Golden Jubilee mang thei a, mu thei a ka um a. Natong ho banga ka jao thei ho hi ka kipah in. Amani jong Pathen in phatthei boh in tin mabana jong damtheina, hiselna in ama pui lhon tahen. Chan chu sei inge, ka kipah e. Tua jong hi, insunga dinga mounu mama ahin, ka u Khupthang loinu, ka u Kemboi ahin. Aman jong, anu len le pa len, kichen kal kum 50 lhinna, ipi congratulation note abol nom ham chu aman kam khat kam ni jong le sei nom nom sei thei hi. Phat ipi ve. Kipa um e, tuni nikho hi. Moute ho hi afel thei un. Aboi aboi thei u. Kei jong hi Khulun kang khe puma hi kahung pao ham ham ahin. Tunia kateh teu. Alen pen ti di hitante. Alen pen pa pen in eina beisan tauvin. Kanu le nu Motbung lang khun aumin. Chubana chu laiya hepa toh henu hi ahin. Pathen in akichen u kum 50 puilhung thei ja, amoute, atute, achate toh kisaboi thei a kaum thei jeh un, Pathen kahin thangvah in, amani jong mabana Diamond Jubilee jong mang thei din Pathen in phatthei boh tauhen o. Moute thakhel a kaga sei hinte, kakipah e. Tua houlim hile, ni Ngaikim insunga ni um ho jong hi. Khat khat a in van ni Ngaikim ahin. Salom bol jou tan touvin lang. Ga houlim nom na khat nang jong, na unu le na upa kichen kal kum 50 lhinna ipi kipa thuseina nanei nom am? Tua video camera coverage kibol ahin. Nasei nom aum ahi jongle, nasei thei, nalhasetna um jongle, nasei thei, tuni kho kipa nikho in gel in lang, nakipana thu nasei thei ahi. Ka thu na. Dai tun lang. Holim ning ta. Ol cha tan. Na. Imacha pe jong jong kanei pon, ka unu le ka upa chu amani gunchu tah le thanom tah, tute, asopite, achate tah hi golvah eibol u hi kipapi um kasa mama jeng, pe ding vang kanei jou poi. Damsel sel u hen lang kati e. Pathen in phatthei boh hen. Kakipah e. Khoken vangkho a kona hung vaikon, insunga dia tunu, Nu Hoineikim, ama bouseh hi in, amaho a dinga achom khelkhel a tunu khat aum sunsun chu ahin, aman jong api le apu kina ipi kipah thu seinom nom nei, itobang pachatna seinom, ipi lhasetna nei am, ipi deichat ngaichat nei jongle aseina phat hi gapeu te. Ahile, kakipah e. Tuni phat pha eipeh uva Pa Lhimja chu thangvah in um hen lang. Hitabang phat pha hi mu dinga jong kigingcha lou hijongle pan phatthei eiboh uva Pa Elohim in tuni chana makho apui uva kapi te kapu jong hi atu acha asopi asanggam te ho ngailut jal le kipah jal a, achung uva kipah jal a, ama jong Pa Elohim phatthei boh jal a, damna apeh jal a, tua kum 50 lhinna te ho kimang thei ahi jeh in, avel in Pa Elohim chu thangvah in um hen lang, kapi kapu chunga kalhasetna jong umpoi, kakipahna ngen jong kapi kapu te hin eivetkolna hat uva hichan hi tung kahiuvin, tua jong hi maban a hung damsot u hen lang. Tua hi golden hin, joten diamond hung mang thei tei dingin Pa Elohim phatthei hin boh tahen. Introduce kabol sang le jouva, tupa ama bouseh hi, tua hi, lai mounu le moupa dinga, tupa ama bouseh, tu tadi a dinga um hin. Anaonu, kapa noitah, moupa noitah a nu chapa khat le chanu khat bouseh, amani bouseh um lhon hin tu tadi a dang si Israel chi tauvin. Ti ama hi Pa Kamkhomang Khoken a kona pi le pu kina jingkah matang lai hung suh ahitan. Toh thei chan tong jouva tua hi chomkhat introduction ibol jou nung hijongle houlimna ga neipiu tin, ama jong api le pu koma hi ipi lhasetna nei am, ipi kipahna nei am, ipi deichat ngaichat nei am, ahile akipahna thu hen lang hijongle ahoulimna nom anei le phat chomkhat piu te. Masa kakipah in, chung Pathen kathangvah e. Pi le pu damna hichan gei ineipeh uva tabang kin hung hi akiman thei kagel lai le, koiya kon ham tia le Pathen a kon bou hin sia, Pathen damna ipe pau ma chu thangvahna ipe gei um in ahi. Mihing akihi in lungdei bang tah in thu jong dei bang kasei thei pon hijongle, kapi le kapu chunga kakipana hi thil dang ahipoi, ama hin kaneo uva kona amaho koma seilen tabang kahin, kei hi alen pen pa, achapa len pen pa toh hin gol khat kahi lhonin. Keini hi sun ajan a gikhomna hihen lang hijongle, nungah helna hijongle, chan geiya chu nakigop kahi. Tua hi mihing ngaina dol a jinei chet akihi phatna dei bangin, kei joh hin kaga vil jou lou jeh in, ahinla kapi le kapu in tuchan geiya eingailutna teu ho kim dih naipoi in, jinei chanei kahi vang hin, eikhotona te ho, inching a kache a hijongle neh le chah umlou jongle, umlou dan jong a eibolpeh u. Kakeuva kam khat cha lhailou hila, inlang kakile ding hi anop lou jeh hon a, amani chan geiya lungsetna ngailutna nei inla, chutabang hi itu icha eiman kibol jou ponte ahin, amani eingailutna hon hi kavetna hile aloupi in, athupi in, mihing akihi in ahijongle, amani jong chu damtheina, phattheina pe chu Pathen ahin. Chuchung chun a chun amani chunga kasei ding hi tampi tah aume. Tua jong, tu dinmun jenga jong hi ivetna hile, amani tahsa langa hatlenna, hahsamna tamtah. Mihing, leiset mihing kihi jeh hin, atahsa lang ho alhasam man tan hijongle, tuchan geiya hi kimutona ina akinei jongle, alungset angailutna le amikhotona ho hi tuni chan gei jong alhadai deh pon, atuten keihon imacha bol thei jong, toh thei jong kanei jou pouve. Kipa thu jeng cha jong ahina bang tah in kasei kha pouve, pi le pu koma hin. Hijongle amaho hin eingailutna te ho seilou thei akihi lou jeh a chu, eingailutna hon hi sangtah a kakipah uvin, alen pen a pat neo pen chan geiya ama koma, amaho, amani lhaving noiya kona kana um, kaumna chung chun uva, Pathen thu lang chan geiyin jong amaho eina khoukhah uvin, tun, kei pena patna, tijang kate kei pena patna, tuchan gei kajinei jou geiya hi kei neokhat, Messiah ning a kon Israel ma ka um kha le, tijeh a hi neokhat achoma ho a kana petna kha, pi le pu thu kana pelna, chuchu kakihet hin tin ken jong ahin, mihing akihi in tahsa eima tahsan dan dungjui chetna akiche phat chun, amanin jong, nahiti hon e, nakhati hon e tipon, tahsan na dungjui uva, tia eiphalpeh kit hon na chungchon a jong, amani chunga kipa thu avel kasei kit hi chan chu hitante, seithem lou sasa kasei, kasei lhing lou tamtah um inte hijongle, alhinga neigelpeh diuvin kahung tao kit jon hi chan chu hitante, kakipah e. Tua hi insunga mounu moupa dinga chapa neopen, alhumpen jong ahin, ama hi program tat hin lang, souvenir tat hin lang, invitation card jongle aman, ama computer a hin arrange ahin, Sisim, Thangjasim, insunga dia alhumpen pa ahin, aman program jong hin choilut in, program jong hi jan khova aboipi hin tun, program khat vei gave mai, gave. Ama ngel ngel in. Ahin kiprint, ahin kisem a, jan khova boipi na ama jong kam khat kam ni jong le, ga houlimna nei hen lang. Neopen pa Sisim in nu le pan hinkho thusim chomcha lah chom a, insunga asopite cheng toh alim ho ahin lah khom a, souvenir deu dan a ahin sempeh ahin. Aboi chi chu toh ama koma ithilbol ho, athilbol ho abon a, ahin sen a kibol thei hih jongle. Hiche hi amaho ucha, kapa teni le kani teni ahin, ama bouseh hi dam ahitan, anao numei teni jong, kani Nengvum Ting in jong adalha tan, kani Hatnu jong adalha tan, kapa Len, kapa Haoting in ama bouseh, ucha numei ni pasal ni ahiuvin. Kapa thusim a gasei dingin, asopite chengin adalha ahitan. Anoiya hi hile, mounu le moupa phat sot lai peh a, thinglhang a kholjin nauva lim u hintin. Chule tu chunga photo u hintin. Insunga dia chanu, Nu Hoineilhai ahin, ama a dinga, anu Len le apa Len kina hi theitop sua, aloipa toh hung vaikon ahin. Aman jong anu Len le apa Len kina hi ipi kipah thu seinom nei, ipi lhasetna nei am, ipi pachatna seinom na nei am, akipahna thu jong ahoulim nom chan chan aphat ipi uve ama jong. Vangpha kakisa pen e, kum 50 akichen kum u lom thei a kaum jeh in, chu kasei nom e. Kum 50 kichen kum mang thei a eidampeh jeh un kakipah pen e. Chi Hahat, insunga kei a dinga katuchapa loinu ahin, Ginlal loinu Kimneihat, Nu Kimneihat Hahat ahin. Ama dinga jong insunga Kimnei teni hi, anu Len le apa Len jong ahin, alangkhat a aloipa langa kilah jeh a chu ken tucha kaman lhon ahin, kanaonu ahin, Hahat hi aman jong anu Len le apa Len kina hi ipi kipana nei am, ipi seinomna nei am, ipi lhasetna nei am, aman. Kakipah e le, kanu le kapa kum 50 Golden Jubilee mel mu, musah Pathen min phat in um son son hen o, kipah e. Tunu Hoineiphal Bangalore a um ahin, ama hi ahung jou poi, api le apu Golden Jubilee hi akipahpi mama in, jan lhai ding hin phone in, ana bazar in lang, kapi le kapu pon chen khat le pon sil khat na silpeh in kei min in atin, kanu le kapa la ahung jou poi, kei la kahung lhung jou poi, kangailutna avetsahna in, pon chen khat le pon sil khat ana sil, ana bolpeh in atin ken jong kahin bol ahi e, ama min a, ama jong Pathen in phatthei boh intin, pi le pu angailutna chunga Pathen in le tamtah in phatthei boh intin, aji acha toh akilolvahna uva Pathen phatthei boh chang hen ti chu iga seidoh nom jeh uva, peh ding kona phat chomcha khat kaga man ahi e, ama min a pon hin silpeh inge. Aphat umna lom lom e, tunei ban. Nge. Tuchung kanu le kapa kum 50 lhinna aman hun hi kipapi um kasa in, bolpeh thei la adang imacha kanei poi. Minu mipa khat ahina hun a, ipi ti ti ding ham, Akichen til lhon a kipat ga kiti jing le na, chapang cha kihong, hijong leng chomkhat ga houlim leng. Akichen til lhon a kipat na Pathen in ahin pui lhon a tuni chan a hi, abal lai, ase lai umlou hi la na. Tuni chan a Pathen in kum 50 chan ahin pui jeh in, achung lhon a hin kakipah in, aban in Pathen chunga kipa thu kasei kit in, Pathen in maban in jong lhonpi lhon hen lang, damna toh, hinkho damna toh, amaban hinkho lhon, lamsao ajotna lhon dinga hin Pathen in mapui jing lhon tahen ti hi chomcha kasei nom ahin, kipa thilpeh in hiche hi adam kumkho lhon asot jing na ding le ahat thei lhon na dinga hiche hi kahin silpeh lhon ding. Amani, ahung kilhon toupeh lhon, ahinkho lamsao ahung kilhon toupeh lhon toh kilhon a, hiche pon jong hi, midang in jong achom chom bolpeh nante hijongle kin, hiche ibola khat a kabol ham tia hile, khat ahi lhon vetsahna a kabol ahi ti chu kaseidoh nom ahi e. Chalai. Kipa ma, kipa mo ne ma na me. Pathen in phatthei naboh hen. Chan chu tante. Kou Thangting Lou tuni a le tarik 30, kum 50 lhinna kichenna jal a, kakipapi behseh jeh chu ama ahung damsotpi theina dingin kum tamtah, phat tamtah, houbung sunga, kho sunga, peng sunga, nam sunga, kimangcha ding Pathen in damna pe tahen. Hijeh chun kipana, pesana jan sati hup, nampon, nampi khat, Pathen min jal a kape ding, iti damsot theina, isot theina, Pathen pe tahen o. Kanu le kapa hi kum 50 kichenna tunia hi damsel a Pathen in damna phat te ho apeh a, kum 50 te ho akichen nikho a patna damsel a ani uva Pathen in eikoipeh jeh un achunga kipa thu kasei in, ken jong kakipana jal in amabana adam theina diu le aphat theina diuva pon khat kahin silpeh ding ahi. Kipa me. Salam. Nimbang gavinna kon, theilen vanlen eiso, eihin lamhil jinga, pilhing khankho eipui. Setlei van choi pah bang, kalungsah jouna dia, jopa lolhing eiso, Pathen kathangvah e. Ijakai hi ama jal bou. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsao kagaldoh jing. Tuni kum 50 chan, senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Pon lei pah hoi jat kim banga damtheina le phattheiboh tu le cha, melsom sim eipe pa. Senji toh melkim a, nou choi theina jouse, koidang jeh ahipoi, ka Pathen nang jeh bou. Ka chan lom lou, eipui nangma. Achulsa kum Nasa tam galkai ka nung vet le, loupi ka sai u lou, lamsau ka galdot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin ka thangvah e. Ka pu lui Abraham phattheina boh bangin, kei jong phatthei neipe, ka sun ga pha suri. Ka sing sung vangbohna, manpha tui bang sung lhan, kumkho a na vahchoi, insung in nei simun. Ijakai a ka bel nang bou. Achulsa kum jatam, galkai ka nung vet le, loupi ka sai u lou, lamsau ka galdot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin ka thangvah e. Nimbang ka penna kon, theilen ban le neiso, eihin lamhil jinga, pilhing khankho eipui. Sitlei van choi pah bang, ka lunsah jouna dia, jopa lolhing eiso, Pathen ka thangvah e. Ijakai hi ama jal bou. Achulsa kum jatam, galkai ka nung vet le, loupi ka sai u lou, lamsau ka galdot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin ka thangvah e. Kon lei pah hoi jat kim, banga damtheina le phatthei boh tu le cha, melsom sim eipe pa. Senji toh melkim a, ngou choi theina jouse, koidang jeh ahipoi, ka Pathen nang jeh bou. Ka chan lom lou, eipui nangma. Achulsa kum jatam, galkai ka nung vet le, loupi ka sai u lou, lamsau ka galdot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin ka thangvah e. Amasapen pen in, mihem phat sem dan, mihem program gon ho jouse, muthei a i um jeh uvin, ahung kikhom mipi ho le a in neite ho jouse, Pathen in damna eipeh jeh uvin amasapen in, conduct hi nan nabon uvin salam kahin pe uvin ahi. Program patna nei tau hitin, iti ma bang uvin cha program ma kisun ma bangin, phat patna dingin i program u phatecha achelhah theina dingin, hatchungnung pa koma pehdohna nei hiutin, hiche na dinga chun Pa Houlenthang ama chu amasapen in i kou uvin ahi. Ka program hi nangin he Pa, keima ho thilgon hi jeng jongle nangma supalhittu le vaihomtu a hung panga, mapuitu a hung panga he Pa. Hiche phat sunga ka kimanchah nau chomcha khat sunga boina na asanna lungjinna umlouva, nangin i lungsetna le ngailutna ka dim uva, kipa le thanom a tuni ka program gon u abul a pat a atop chan a nangman hung mapui a he Pa. Sah le lhanga hung khom u le nao te jong he Pa. Hiche program ka chai nung uva, in lou lum te a ka kile na ding te uva, ijakai a nangin ka in lum ka lou lum chen u jong he Pa, dam le sel a ka lhun kit theina diuvin nangin tahsa dam le sel te nangman hung pen tin chenga chu santheng tah in chapa Joshua Mecha mina kahung tao ahi. Amasan, Pau Pathen chu thangvah in ipe masa uhen lang. Vana boina tampi um jongle, itin idong jat jat um jongle, eiho nei gelkholna jal uva hilai muna kikhom khom thei a na um jeh uvin nabon chunga kipa thu gasei hen lang, nabon uvin kalim uve, ti chu gabol in o. Ahile sei ding jong tampi jong um intin, hung din lou ding kati hin, ipi jongle tun kajon pan sei nom nei le ama phat ga ping katin, limna thu hen lang jongle aman asei nom le ama phat ga ping katin. Kipa aumin, Pathen in tuni suna, hichea kanu le kapa kichenna, kum 50 vei lhinna mang thei dinga mipi hijat hi eipuikhom uva, damna pha le phat pha eipeh jeh uvin, Pakai chu amasan thangvah in um hen lang, mipi hung khom te ho jouse Pakai Jesu minin chibai kahin bol in ahi. Thusei dan hi hung chom jep jep ding ahin, i kihet them diu hinte. Ti chu amasa gasei hin tin, kei jong thusei them jong kahi pon. Keiho kinep dan a chun hall jong hi i pen ahile, neocha khat kana ki khan uvin. Ahivanga chun ka kinep val uva mipi ho, u le nao sah le thang a hon gelkhoh in, chuteng le kipahpi in, mi jatpi nahung uva ahile, kipah mama jeng uve, kipahpi lou hi pi thei kanei pouve ti jong kaga seidoh kit hin tin, hiti chun le, i hetthem ding u khat chu, hichea hin in anei uvin. Amaho hi hetsa soh kei uvin, haosa ahiuvin, Tuipiphai a kon, a upa u aumin, ajolpa tin kate, ajolpa aumin, chulanga hin pa aumin. Ina chu pa khat gelgel umlou theilou ahina dinmun a, hiti chun, hilanga hi kinom teng ahile, insung kin tamtah aboi ahahsa, tamtah i um ding u ahi. Hiche ho hi kajolpa toh keini hin kahung hetpha pi pouvin. Hichea tuchung program kisemna a hin jong, program thu ahi tahen lang, ahilouleh toh le tham thu ahi ta jongle, ipi ham athu a la ngaitona, che le vale na a, choltah le gimtah maiya pan nana la, nachung uva jong kakipah uvin, nangho hitin pan la da leu chun, tuchunga hi program kimang theilou ding ahin, hatah a pan nana la jeh uvin program kihingtah maiya mang thei ta dinga um jeh uvin jong, adeh in, alhacha, achol, agim ho chunga jong kipa thu kaga seidoh kit ahi e. Thusei them jong ahi kipon, hitia chu, amin a, hitin te, kilim hung kila a, hung dingdoh kahi e. Sei ding tamtah um e. Hiche sei le akilom e. Hitin sei dom le ti, alung nagel dan tah uva chun, eigel, asei in, kasei in eigel ti uvan lang, eipompi leu chun ti chu, kaga taona le, katu lai le phante. Seikhel ham le, seival um ai le, Pakai Jesu min ngaidam uvinte. Chan chu, kaga sei le phante. Hichea amasang hon a hung kitung khu, hiche khu an kat hon ding ahi. Mi jouse ding u hitiuvin, naote hon hin kithopi uvin lang. Mi jouse ding u tin kat aneng kat chai chai hon le. Seinom anei hon lam, houlimnom anei hon lam, amani lam chomkhat i vet diu ahi. Kituto hon lam, kat suh jeng hon ta. Ahal khat lan nang. Na darling pa chu ne sa in nang. Ahal khat lan nang, na darling nu chu ne sa in nang. Khut beng u te. Na koma na sopinu jong chu ne sa kit in lang. Khat pa chu ba. Kei hin ka mu pha lou dan e. Chua neocha cha ho jong hi. Athiam ta ve. Chua chu la. Hai le, tau te le. Kipa min program khat chu chai i tauvin. Cake kat na chu i chai tauvin tun. Brother Paominlun Haokip. Vahchoi la sa ngaitah sa dingin, hilanga kona hiti mi hi ve. Damna phat pha imu jeh uvin Pathen thangvah u hite. La hi ni ni seh seh ka kijil man ahi. In pi pi uvin chun, Thursday ni program ahi tiu va le. Sun le jan a, hiche lai hi ka vet vet a le, ka khang mang mang a jong kana sah ji ahi. By heart chu ka by heart tapon hijongle, kan sah khel kha jongle, nei hethem diu ahi na. hoi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Kapu lui Abraham, phattheina boh bangin, kei jong phatthei neipe, kasun kapa sun. Kasing sung vangbohna, manpha twi bang sung ha, kumkho ana vahchoi, insung in nei semun. Ijakai a kabel nang bou. Achesa kum jatam, galkai kanung vete. Loupi kasai mu lou, lamsao kaga dot jing. Tuni kum 50 chan, senji anglum hoi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Pathen in phatthei bohpi tauhen. Kipa um e, kin thempu program chung hi ding ahi. Ihinna ihoidampi a, chuteng le nikho pha eipeuva ihou Pathen Hatchungnung Yahweh chu loupina le thangvahna ama chang hen lang. Tuni nikho a ipu le ipiu kichen kum, kum 50 lhin kum loppi ding le ngailut jal a hung kalsong ho jouse, Joshua Messiah min in shalom kahin peuve. Kipa umin, tulai hinkho atamtah hin Golden Jubilee mala decade khat jong jou louva mut liam laiya, ipiu le ipu uvin kum 50 lhinna kichenna Jubilee mang theiya aum lhon hi ikipapi uvin, tuni nikho hin amani kichoiatna ding le amani loupina ding hijou louvin, Colossian bung 3 a asei bangin, ipi hihen, lhagao lam hihen lang, tahsa lam hijongle, nabol chan u chu Hatchungnung Yahweh loupina ding bol un, ati jeh a chu tuni nikho hi kum 50 chan kichenna muthei le ahinkho lhumthei a, kipah tah a ahin neipi toh, hiche kum 50 lhinna lomthei a hinkho apeh a Yahweh chu thangvahna le loupina ipeh jo diu tia hi, tuni nikho hi aloupi pen chu Hatchungnung Yahweh ahi ti hi chin jouse ipat masang uva kahin phondoh ahin tin. Ole tuhin akichen kum lhon hetjingna, kum 50 lhinna chu phondohna inei diu ahitan, amani kichen kum 50 lhinna kipapina le Elohim janan ading thei jouse ding din kahin teme. Pu Thangtingou le Pi Ngaikhohing Singson kichen kal kum 10 lhinna Golden Jubilee hiche hetjingna sung hi tuni nikho October tarik 30, kum 2025 ni hin Hatchungnung Huhhingpu Joshua Messiah minin keiman kahung tai. Hallelujah. thu in sim doi ngena. In remembrance of Blessed 50 Holy Marys anniversary, 30 October 1975, 30 October 2025. Pu Thangtingou Singson le Pi Ngaikholhing Singson. Mulou lamsao kajot jing lai lhonin, kichenkal kum 50 chan damna eipe kapa Jave namin kathangvah lhone. Jave koupi chapa li le chanu khat a konin tu pasal 12 le numei 11 melmu mel amu lhon tan ahi. Minister Pu Thangboi Solchah. Date 30 October 2025. By insung mite, ole, hichan chu hen lang mipite, ana topi tauvin lang. Hiche tuni nikhoa, ipu le ipiu kichenkal kum 50 lhinna, khonung tenga amani leiset kholjinna akichai nung teng le achate atuten alim jong apu helou, api helou hon jong ahin het jing nadiu le, o hiche kapu ahin, hiche kapi ahi, ti ahet jing nadiu le, chuteng le amani hi alimin damna le hinkho sottah ana pea, akichenkal kum u kum 50 lhin chan dama Golden Jubilee aman lhon ahi ti hi kihilna ding le melchihna dinga tuni nikhoa hi ipu le ipiu chuteng le achate atute in kilom tah hiche ahin gonpiu ahi ti hi mipite het ding le chuteng insung mite hetsoh kei ding katahsan in, hijeh chun tuni nikhoa ibol u hi masanga ipu ipa te ho jong ana bol uvin, songkhu kiti hi masanga Israel chate jong chun ana bol jiuvin, kichenkal kum 50 lhinna ahin, hiche kipana teng le seijou lou, Elohim damna le hinna apeu, hiche het jing na ding ahin, adin, tuni nikho ikipah ding sen ve ti chu, avel a iphondoh kit u hen lang, Israel te ahung kitol lai jouvin, Joshua in Israel phung 12 ho chu thu ana pen, Jordan gal apal galkai chu, khonung tenga natu nachateu hiche song hi ipi jeh a kibol a, ipi ati le hiche song hi kitung ham, kisekhom ham ati ahile, Yahweh hatchungnung aban goltha chun, twipi san tolgo laiya ijot bang Jordan vadung jong hi tolgo a ijot sau hiche chu, natute nachateuvin nahin doh uva le naseipeh diu ahi, tin hiche melchihna le hetjingna dingin hiche song chu ana doh uve ti hi imu uvin ahi. Ahin, tuni nikhoa ipu le ipiuvin hiche kum 50 lhinna, hiche kum Bible chun kum theng ahi ti chu. Kipana kum, tun thukhat in Jubilee chu tamtah aume. Decade in Silver Jubilee in, Golden Jubilee in, Platinum, Diamond, ahilouleh Centenary ti um nai. Hijeng jongle hiche ho lai chun kum 50 lhinna hi kum theng ahi ti jeh in, tuni nikhoa ipu le ipiu hiche Golden Jubilee kum theng amu lhon jeh in, hinna le damna hichan hin puilhung Yahweh chu loupina chang hen lang, amani chunga jong ikipah uvin, tunung tuban teng le hinkho hi phat saotah anei lhon a, Diamond Jubilee chan aman thei lhon na dingin, Pa in a inkho lon hi ching hen lang, gom hen lang, lamkai jing jing hen ti chu, Pa koma i thumnau le i taonau hin tin. Ole Bible chang mun khat hin sim kate. Hichu kum 50 lhin kum hi kum theng ahi ti jeh chu, amani kum theng kum amel mu lhon jeh in, jalen amani jong a insunga kipana, chuteng le atahsa chung lhon jong damna le hiselna Pa in pe ding hen ti chu i thumnau tin hen lang. Leviticus bung 25 chang 8 na phatecha na ngai lang. Eiho jong pan dam a eipeh uva, damna eipeh uva ahile Jubilee song in phu sau sau mai thei u hin, ina kimel chi diu hi. Leviticus bung 25 chang 8 kadei lai lai kahin sim ding. Nangman kum khat sunga hapta sagi nasimdoh ji a, hitia chu hapta sagi, mun sagi vei 10 nasimdoh a, ahi tengle abon bona kum 49 lhing ding ahitai. Chujou tengle nangman lha sagi lhinna, chuche lha nikho ni 10 lhin ni le sumkon namut ding ding thong jeju a nalha ding ahi. Hitia chu kithoidom nikho a chu nahon nagamsung u thong soh a sumkon namut ding uva nathon sohsah ding u ahije. Chule kum 50 lhin kum chu kum theng ahi ti nahon naphondoh uva, agamsunga chengte jouse henga chamlhatna naphondoh peh soh kei ding u ahije. Hallelujah. Hijeh chun kum 50 lhin kum chu kum theng ahi. Chang 13 na, hiche Jubilee kum hi ahi phat tengle nahon mihem chu ama ama goulou, agou uva chu nakinungle peh cheh diu ahi. Nangman nahing nakong henga thil najoh ham hihen lang, thil nachoh ham hijongle, hiti thil joh le choh thudol a chu nasopi toh adihlouva nakibolto thei lhon lou ding ahi. Chule Jubilee kichai kal kum jat dungjuiya nangman nahing nakoma kona thil nachoh a, chujongle akum jat dungjuiya gamga hung sohdoh ding dola aman jong nangma henga thil ajoh ding ahibouve. Nangho khat le khat nahing nakong nakibol genthei lou diu ahi. Chusanga nangman na Elohim nagin jo ding ahije. Ijeh inem itile keima hi Jah na Elohim chu kahi jinge. Chang 39 na, hia chu nakoma cheng nasopipa chu avaicha behseh a, nangma koma ama le ama hung kijohdoh ta a, ahijongle nangman ama chu soh banga navul thei louhel ding ahi. Ama chu nangma koma thalah soh bang le khopen banga cheng jo ding, Jubilee kum hung lhun kah seh seh a bou nangma kin abol ding ahi. Jubilee jou tengle ama chu nakoma kona potdoh ding, achate jouse kipuiya chedoh ding, a insung akile jot kit ding, hitia chu apu apate gou chu anungchan kit ding ahi. Ole, hiche lai hin Israel chate chu Jubilee aman teng ule soh ho jong, sohchang ho jong alha ong un, chuteng le asopi abel a, agenthei hahsat jeh a abel ho chu amahon chamlhatna ana pe jiuve. Tuni nikho hin hiche Jubilee, Golden Jubilee kum 50 lhinna, kum theng kum ipu le ipi uvin amen mo lhon jeh a hiche Masanga i pu pa te hon jong ana bol u hi. Tuni nikho a amani chunga alhun tah jeh in, i kipah soh kei uvin, amani jal in, avel vel in, Jahweh loupina le thangvahna i pe uvin ahi. Tulai hinkho atamjo kum 40, 50 tia hi leiset hinkho hi atamjo ana mang tan, ahinle amani hi Pa lungsetna jal in tu le cha te cheng toh kipa thanom a hinkho aman lhon a tu chan a athah lhon jong hat nalai, tute chate cheng toh, hou lang hihen lang, tahsa lang hijongle, hinkho nomtah a aman hi avangphat lhon in, mabana jong Pa Elohim in mapui jing lhon hen lang, adam kum khu lhon sot hen ti chu i taonau hin tin, ama hi ajou teng le ama thusim hin sei jong um nan tin hijongle, phat chomcha khat ama hinkho man dan hi hin sei katin, atamjo ka pu Gou banga atute toh lhasa khom hi, houin sunga Christian hen lang, Messianic hen lang jongle um be lou maithei. Ama ka kikhop teng ule atute chengse toh Pa Vahchoila houin a khu asah khom jing u hi. Hiche jeng jeng jong khu toh pi thei tia ka lai tuni pa hi. Hia chu pu Mon um, pa Mon um, pi Mon um. Ahilou le tuni ka pi le ka pu hi. Hia chun houbung sunga jong kiton thei tah ahin. Ka kinep pe uvin. Tu le chaten jong ama lhalim noiya hi tahsa lang hen lang hou lang jongle ka lungmonpi uva ka kineppi u ahi. Hichun mabana jong amani adia tehse lhon ta hen lang athah lhon tom ta jongle Matthew bung 5 chang 16na asei. Hitobang avah lhon chu mit lou dingin ka deisah in, navah u chu mite anga kilang hen ati pa khu. Insung hen lang, houbung sung hen lang, kailhang hen lang, mipi lah jongle, o hiche pa khu, tehse pu khu, tehse pi khu, ti pa khu. Chini aume, leiset a hin. Phattheibohna aumin, gaosapna jong aumin. Hichu o ama khu mipha ahi. Hichepi khu tehse chavai ti tobang khat um ahi. Hia chu kei mudol in i Pu Gou jong hi ka ngaina in, chuteng le ka ja in, chuteng le houlang hen lang, tahsa lang jongle kineppi umtah mipu ahi ti hi ka ga phondoh kit hen lang. Mabana jong kei seh hilou, insah in lang, u le veng, u le nao ho jouse kinepna le lungmon um mipu, mipa, mipi ahung hi lhon ding hi ka deisah na le mabana apan lah lhon na ding ka deisah jeh a chu kahin sei kit hin tin. Ole tuhin amani a dingin vangthumpina Pa koma taona khat iman diu hin. Tuhin pi le ka pu hi hiche langa hung ding lhon in tin, tucha in pute phattheiboh kiti chu um behseh lou hin na. Amani joh hin kei phatthei vang eithumpi ni joh hin khankho dol a chu. Ahinla tuni nikho a hi khankho dol pa chu thu chom tale. Tuni nikho a hi hou lhacha khat hina dol a, Jahveh min pana ka pu le ka pi a dinga adam kumkho sot lhon na ding le, tua atu sanga tuson jong tamtah amu be lhon a, hinkho akho aveng agam ho jouse jong Jave Hatchungnung avenpina cham le lungthunga akhosung avengsung atu achate cheng toh hinkho man thei diuvin Pa koma keiman van hung pena kining katin. Ipu le ipi uva dingin Pa koma van hung pena. Ipu David in Elim koma thum le tao nei tunin nikho in ipu, Pu Thangtingou le Pi Thinga dingin Pa in amani a dingin hin sanpi hen ti chu itaonau hen la. Genthei hesoh natuni le Jave in nahin hou jiji hen. Jacob Elohim min chun nahong ji hen. Jave in mun theng phunga konin nang nei kithopi ding hin sol hen lang. Zion lhanga kon chun napanpi ding nape teitei hen. Elohim in nathilto abonchan geldoh jing hen. Pumgo thilto nato jong lunglhaipi hen. Jave in nalunga nadeichan nape hen lang, nathilgon natup jouse jong bulhitpi hen. Nagal jo kipapinan kihon lhangsam ving ding, Elohim mumina ponlap jouse kadopsang diu ahi. Jave in nadei nangai nathum jouse abonchan napilhing soh kei hen. Jave lungpina chang tahen. Ole bana mun khat sim kit inge. Jave gingpa nunnom. Jave ginga adanthu chengse banga chonpa chu koi koi jongle anunnom ahije. Nangin nakhut suh natohga naneh ding, nang dia jong pha a nom nasah ding. Na insunga najinu jong lengpi guiga boh phatah bang ding. Nabukong dokhang kimvela nachate olive thingbah lha bang diu ahi. Ven, hitobang hi Jave ging mi chu phattheiboh chang diu ahije. Zion a konin Elohim in phatthei naboh hen. Na hinkho lhumkeiyin Jerusalem phatna mu teiteijin, natuson geijin jong hin mun lang Israel chunga chamleng hen. Hallelujah. Ole keiman Pa koma vangthupina nei kate. Lungset le ngailutna dim kahou kapa Pathen, hatchungnung lojang, tuni nikho hin itia kamu khah lou, kaja vang uva atamjon, hiche kin gun toh hi mangkha lou, chutengle mupha louva tamtah lhanmol alim laiya, nalungsetna, naphattheina, Pu Thangtingou le kapi Lhinun, tuni nikho kichen kal kum 50 lhinna Golden Jubilee lomthei ding chana ahin naonu hoidampi jalin, amani jalin namin theng thangvah in nang sung kipa thu kahin lhun in ahi. Tuni nikhoa amani loupina ding le amani kichoisangna dinga kabol u, katoh u hilouvin, nangman ahin naonu hoidampi jeh a namin theng thangvah a nang sunga naloupina phongdoh a kin kaman u ahi jalin, Hallelujah, hinna le damna pea ka Pathen namin theng thangvah in nang sung kipa thu kahin lhun in ahi. Mabana jong nakithopina, napanpina kangaichauvin, insunga atu acha, amoute cheng toh lungkhat le thakhat na, nangma angsunga kipa khoma, nangma kin abol theina diuvin, tahsa lhagao a damna pe dingin jong, amani a ding napanpina katao kit in ahi. Khonei venei gamnei ahi jeh in, agamsung phattheiboh pen lang, lungdon khoisat, a insung, akhosung, aveng sunga umda hen lang, kina akiva, lungdon, ahiloule gilou engse hon, mitthip jalin, engsetna, hicheho jouse jong chu, akhosung, aveng sung, agamsunga umda hen tin, na min theng panin amani a ding ka taopi in ahi. Tin mabana jong ahinkho joppi be jinga, hitia chu na min loupi, hiteng le nangma na umpi, na panpi hi amani jong geldoh a, kipa le thanom a hinkho aman jing lhon na dingin nangman tahsa, dammo veise, nat le sat, hi le gao phalou lah a kon in chom khen in lang, kipana, thanopna, damna, hiselna toh, a hinkho chinga, uma, kilungset, kingailut, kikhoto tah a, hinkho aman jop peh thei lhon na dingin, nangman, chinga voma umpi dingin tin, hatlou le lhasam hijongle, na panpina le na kithopina ngia, ka pu le ka pi a dinga ka thumna le ka taona hi, lungset in nei sanpin tia, chonset thi dinga ka um lai tauva, athisan thenga hung lhon uva, Huhhingpu Jesu mina ka hung tao ahi je. Ale, keima phat hichan chu in tin, ka din nga nga le tuhin, ka pu le ka pi jong, adam sot cheh lhon na ding le, aphat thei jing lhon na dingin, ken jong pon khat ka silpeh nom in, ka inneipi hung hen lang pon silpeh lhon ka tin, hichu keima phat chaina hitante. Bible min, amani hi pum ni talou, pum khat, ti khat, sa khat ahilhon tai tia chu pon khat kahin silpeh lhon e. Apu Salom. Peng ute. Apu Salom. Kipa umin. Houlimna hihen lang, kipa thilpeh hihen lang, vahchoi la sah ding jongle, ol ol a mipi ol ol a ihung kilah diu ahi. Hiche na dinga chun tun amasapen in, Nu Joyce in vahchoi la ngaitah khat ngui hiu hiu in hin sahpeh u hen tin kahin kou kit nahi. Ipi le presentation hi chomkhat in khongai uvin lang. Lungset tah in phat kahin pe phat le hung ding uvo. Jo phat le, lasa phat le, ol ol hin pe nauvin ate. Kamasanga kipansa nunglang sese lungset chan chomkhat hung tou tari uvin lang. Kasei thu na ngai lou le, mai jouse ka op de. Kipa umin, Nu Joyce. Lalei tah ning sahpi jiuvin nachunga mipi thakhel in kipa thu kahin phong in ahi. Tuin ahoulim dingin Pute Phat akiti, Pute Phat ahin houlim chai chai le, vaichoi la khat in ingai kit diuvin, hiche na dinga chun nungah melhoi tah Tingneo, nangma ana kigong kit in lang, hintin kahin hetsah e. Tuin houlim dingin Pute Phat. Pute chu koi Pute taram kavang kahe tapon. Pute kitin hiche lai kigong penpen chu lungset tah in hung limpi tauvin. Khongai ta divo, jong le presentation chi bol diu ahi. Masa, Bipa Pathen dingin masa kipa thu igen a. Pu Kai na dol in mipi hung jouse amasa salam kon bol masa ka hi. Kei thugen ka thim pu. Tui u Goute kum 50 anniversary amatna teu hi ka bang ngaito in kipa um kasa. Kei, pute ing le ka pate lou, le ka pate in gen jale ka u jo. Kei, kipa gen hoi le ka thim pu. Tun dana, thimpu pa na va gen, thimpu pa ding, ka pute ha kei a ding, a chanau kong jo, hi ti le kei a ding, ka tute ngui kita le kei en kei na. A chang le ka nui a hung ja se ka. Ai le le yo chun, se lam ka va kei le pu. Kipa um kasa tui, tuni u Goute nupa ni gu. Hun pha phat pha te va ti hoi. Ka ngaito loupi kasa. Dam le dam man um kasa. Ma vang hi pi le pu ngaina. Lam pa tui pa leng ka kitu ku le le he pu. Koi chi le lem. La pha na ven ti nge na hi ki ho to. Tuni e program hoi ka ba ke ni jun ka kipa ka. Kei hin gen di hi. Mi kam thim kei pu thu le lai le gen thim lou he. Pathen in damna pi, tuni tiang a kum 50 tiang mel mu thei a damna pi te hoi ka bang ngai. Kipa um a, Pathen chu loupi ngai pi kit e. Tuni hun a te hin, ka tute hoi le ken le ken sup, ma cha te hoi. Ka nu hi keu ni, a nu hi keu ni hi. Ka gang toh, ka ni hi a chan chin ken le sao ke. Ka ni toh ka gang hi, kei pa chun Goute hoi. Ka kipum he thoi jeng khan kho lam a hin ken le, chu mun chung ki um a ki hi kin khan pu hi gel hi tam ke pu, phai bung lam jong um u Go toh. Ka kithu mun de u. Dang te ni le mo le chan le le u Go hi. Tu pu bul tak kai hi ka na ma he le ei ngai na ken le ka ngai na. Pu chan kai hi ko ka phone na ban na tiang le kinei ka lou ke. Ka kinei u in chu pi le pu ina in le, se pa le ka kisom dol le ka ki ding ding ti u. Thugen them lou ka he, ka kipa ki ka ti khe le ka gen di ke he pu. Chan chu nung gen ka tin ke un le pu hina jal in, thilpeh ka nei u. A ban ban in keu insung miten a pu te thilpeh nang nei u. A ne. Hung, hung le. Chibai la buk masa leng lei dung na kum da ka chana te na hon na le ki na. Tun naote ho dang van pinum te kha le, hung ki-ang thak tho mai ka, ei le ngah la la sot lou de. Chairman pa khan dan a kha, conductor pa khan a le no, keu ka kisung na, keu le kile, kipang in ka. Ken le kam khat kam ni bak den ning ka den, tuni a thil ka bak pe ko hi, keu a ding ahi, ka nu sopi te ahi, apa hi ahile, Laltinlel, anu hi ahile, Nengkhonei ahi. Kei hi amou te, achate ho in, ka hithei kham kham u kipapina pon hi ka vak peh u ahi. Tuin khat vei, u Gopte nupa toh limung kilah na din chu kei hun chai nai ta o. Ajo teng le atum beh a presentation hi hung kihong ding ahin, aning a ham ham uvin lang, program hin thum hon, hiche a hi thilpeh na pe diu ahi a le tia na kikhenpi u ahi. Hiche chu nan het chet diu ahi. Kipa um kasa mama. Nupa tamtah mai te, ti gol hun mul lou. Kichen kum a le thi thei, numei jin le thisan, pasal in le thisan, hijeng le le ama kipa um kasa mama. Kum 50 chan pha mi amu thei a, Pathen in damna hiselna pe jing a. Mi Pathen kin kipa thu ka gen hen lang maban a le, Pathen in damna te vel vel in pe thak thak le ti ka gen hin tin ka lau in, ka thilpeh ding hung choi le pha nei ang. Ole, kipa um in, ka tin jou lou e tai ta vang chu. Kan mo lha lu jing e. Nei na hethem un lang. Nungah melhoi tah. Tingneo a kon in vahchoi la khat ngai lhau hitin, hiche jou jou chule, kinom mong mong na hiu le free a kan lha ding ahi. Upa ngoi ngoi khat tou jou talou ahi jeh in, program hi in khel le le diu ahin. Phat chomcha khat nin pin tin ahung tao tho le jeh chun, ama chu khat beh ga pe ta ding. Hiche ban le hin, insung mite kiti hin program a chu ahinla, insung mite chu ni khongai jep uvin lang chi ahin, Singsit Organization te ani kigong leu chun phante. Ale. Kipa um kasa. Khovel a jeh tabang ni loupi le ni dei um hi. Keini a, kei a dingin vak tin, kei suak kit ta dingin ka gingcha poi. Ka pu hi Thangtingou, ka pu Haotinlian. Tite, ka pu Haotinlian hi neokhat mipite khan ka chun ja ngai, un la hun ei nga un la. Tu khel hi leng an ka pute na ding jou tapong ka tin, chule ka pute min leng an so jou talou ding ka hi. Boina ka keng lamin aboi a ka taksa hat tapoi. Ama a dinga atupa ngoi ngoi adam sun chu kei bep hi ka hi. Hijeh a chun ka pun le ei ngaina lekha bep hilouvin, athu ahoi tak chan ei gen a. Ama kipatin, ka pute kipatin ken chanu chapa bangja them ka ne ka hung pui a tang khon a um u. Hijeh chu a ka pute a dinga vangphatna le malsomna ka donna ahi. Ka pu Haotinlian hi adik dikin vak gen leng, banga suba hi lain phai phen ka kiangin a um a. Ka pu Thangtingou le ahung sek a, ache suk ache tou phat ule, puan ka ngongin ei bat piak sek u. Hiti hin, mihem i khosakna hi achom chet ahi phat le, i kigamla sek a. Boltang a kipat a pem u kipatin kikhen veng veng a hiti a lum te ka hi uva. Ka pun ei ngainatna hi abei thei poi, ken le ka ngainatna hi abei thei poi. Nidang lai a chun an kuang khat sok khom hi leng leng an. I khosakna hi akibat lou ziakin i kimutua thei ngai sek poi. Ahin tulai tak khovel hi apil ta, i kikhen gam ta hi, nidang a chun an kuang khat sok khom te in kuang khat hi a tun nei hi tho ui. Hijeh a chun Singsun kiti hi, Boltang a hung cheng khom te ka pute ahi uva. Hijeh chun acheng khom ka pau le sei Teijang pau in ka pau sek u. Ka pu in le Teijang pau angaina, thugen le Teijang pau in gen le eiti, ka gen thei tapoi. Kipa um kasa khop mai, khovel a jeh gol mi loupi le mi hoi mi doi um. Koman kum 50 atinna hi lom thei umlou, tamlou a. Ka pun alom thei a. Atute jal hiding ka gingcha, mipi nangmau jong jal jeh le hiding ka gingcha. Amalsomna le avangphatna hi mipi ten tunin apa kichoh ui ti hi. Mu in ka mitthi luang lou thei poi. Sot um thei pon ka tin, sot ding thei lou phai dingin, unaupa a kipatin hun ka don a, eipi, tun le ka chate hi, ka etsak nom a hun neocha dei piak nop lai khau le ka chate ama mel kimusak le ka ti. Alung khom le boi ka chate ama a kipat a, pot te ama kipat kei a, hung piang doh te a malsomna. Amau jal a Pathen malsomna eipiak te ka etsak nom a, ama hung leu ka ti chu. Jeh ka chate laka numei a upa pen ahi a neo jo. Jeh a upa pen a Lalem, Gou Lalem, ka pa hi Tonggou ahi. Tonggou Gou Lalem ji ahi ama hi. Jeh Muanlal, a pute Muanlal a ji ahi. Mo Nenem ahi. Jeh Muanlal, ka chate a neo pen pen. A nao mo jum pen ahi. A u a lian pen ahile, ka pu jal in ama hi sepai na panga, tun subedar ahi ta, bak tin ke kiletsakna thoi poi mipi te, ka li he te mun, ka pu jal ahi jekin. Jeh cheng hi ama kipat Pathen gou eipiak te ahi. Ka kipak a, ka mitthi a luang lou thei poi. Tu tiang hin ka pi, ka pun, ni khat le ei hemil poi ti ka he. Pathen in nasatah mai malsom hen la. Mipi hung khom jouse leng an Pathen in a double in vangphatna hung pe ti hi ka gen to phian la. Hun a kibi chira tampi gen nom leng le ya chan hung gen ka. Ale tun. Kipak etsaknan, i nam puan ma. Vak ti te mo tulai i nam pon mai thupi ngai a. I nam pon nam te thupi ngai i koi ti nu thu i lo in. Thiam koi ka vak sil sak ding le Jesu kon tom na ve o. Ti bai mo ko ko te. Hiche bana hi insung mite kitipa hi chamchar an khongai uvin lang. Singsit Organization. Chomcha khat bou kaman ding ahin phat. Tuni hilai a, ka Pu Thangtingou teni nupa kum 50 lhinna akichen kalseu phat aman u hi, Singsit Organization sunga kiloikhompi hon kakipapi uvin, Tuipi Phai haosapu jong ahin, keiho insunga, Singsit insunga dinga, khonei khat jong ahi jeh in, Singsit Organization ten kakipapi uvin, kakipapi na ban uva hin aban sei ding behseh kanei pouvin, insunga kho le veng nei haosa toupha ho hin, hitobang program iman kit teng le, kikho a mang thei le ven kipa um thei inte ti chu, kaga sei nom in hen lang, a president pu hung hen lang, pon khat ga silpeh uving katin ti chu Singsit Organization ten, kakipapi nau kavetsah nau hita intin, lang hung ding tolou na, pon kimu thei lou lang apa na, ning ana tou. Kipa um e. Kuki society sunga Singsit Organization ho hi Pathen mu masapen te vang chu aji ji um e. Phat man dan jong chomcha khat ahin a al than in. Ijui tu kal ijui soh kei diu ahi, tuna jong ijui diu ahi. Kan kon lo hi hen lang kipa um in tuin. Presentation hinai lou hi la nang mo lai jeng la kating jou pon tuin phat chomcha khat. Present bol nom chan in hung uvin lang phat vang na kipe lou diu. Present bol thei chan in bol diu le. Themkhat, themkhat. Kibang jep jep in chi leu chun lim le kila khompi thei diu ahi. Lim le kila khompi nom u le, themkhat kibang jep, kibang jep in chi leu in, themkhat line in. Aban ban chan chi leu chun, nan alom ana chi leu, lim le kila khom thei lou diu ahi. Ajou a phat chomcha cha hin thum ho chu presentation bol nom ho chu nabol doh u tau ahi jongle, hinle sehsah kit uvin lang, akhuti lou a le, nahung kivel ko kit khau le, hung noh phah ding ahi jeh chun. Tahi, kipa me. Phat hin thum hi tampi um in chi hi. Tolchai kei ding tiu le jing jong le man nalai diu ahin. Ani kei them u tivin. Hiche presentation chomkhat in hon lo nau hi sopite ho. Hoitobang, achoma pe ding ho chu, kati ma banga, houlim chomcha cha seinom ahi jeh uva chu, ti khat ahin, hiche hung kichai chai le. Apalai pa, ama insung mi mama chu ahi thouvin, ama hi achomin phat hin ping kating Pa Mangpi. Hiche program hung kichai chai le Pa Mangpi in phat hin lo ding, chujou teng tah le. Insung mite mana hung hi pai diu ahi. Tuin Pa Mangpi phat pe le. Sun pha, Pathen sun pha pe uvin. Tunia, ka u Thangtingou, U Thang jong kati, U Ngou jong kati. Jesu, ka kiman phat te le, ka u hao ka tham la, Jesu, U Ngou kati. Jesu tua hi, U Thangtingou hi, kum 50 lhinna program aman thei a chu. Ka u te, A Kinlen, A Khotin, A Kinthang, hicheng hi mang thei ding ham tia ka vet vet ahi. Mang thei louvin, thinan alap tauve. Vannoi sung jang sung tauve. Tunia ama hi Lumte Lhang, Somsang hi a Lumte Lhang, Levangpa Lumte Lhang, ang pial chu Lumte Tang a ka hausa. Hichun ma la Kuki boi a chun, boi a chun kiti ta. Insung khat boi a chun, 10 kum hin ka dalha. Hia chu, Somsang kho dalha kit in, Hokel khu an sat kit in. Hokel khu an sat jou phat in, Tuipi phai a khu an sat kit in. Hausa chu tuni chan a, Hokel toh, Tuipi phai toh, mopo jing jing, tuni chan a. Ka ti te chunga ka mopo jing jing ahi. Hia chu, tunia kit hiti bang, hi tamai, ama na sunga, pa le nu tia, kou jing umlou. Keiho, Singsun, Tongpang sunga, athumin kisei le, Kaljol, kapu kapa ten Kaljol ahive, tia asei, hia chu, Lumte Lhang Kaljol ahi, tun Hokel ahi, Molung, Tuipi phai ahi, hia chu, phai sunga jong, Somsang kon, Hokel kon, Tuipi phai kon, Kaljol sunga. Phai sunga jong mi katam poi, kapa ding dol, kanu ding dol um tapoi. Tua pa ding dol, pa kati ding khat seh seh un. Pa la phukai um am? Pa la phukai um am? Am le ding e no. Che hu. Ama seh seh, pa la phukai kati. Kanu Kamkim um ai no. Kanu Kamkim um ai. Cha hu. Ama ni se. Nu le pa ka le. Hiche hi, tua hi. Upat lama kiti le. Ama upa pen hita. Kei hi asang ni na kahi. Hia chu kapate ahelou jong um intin, kapa khu khopao ama pa, ama ani channa ahi. Khu khopao Haotinlen, Nengkhumting, Tingjahat, Haotinlou, amaho. Ama la, Tongkhai, Mollunga amin, Haokhotin amin, Umasa khu adei kit ta. Umangpi adei kit ta. Manpha ding um thei talou. Hia chu, ale, Churachandpur area sunga, kei le ka u Thang, ahan pen dan lukang, samkang kahi ta. Ka late sei da ta nge. Alo ha din khang to kai, thu min kilung to ko kai. Ko te na tu ha ta ma sa. Ei da lo ki ta. Tu kei te ni ki. Jesu pian do la hin. Tunia loupi tah kum 50 Jubilee aman theina jal in, ka u Hoi, keiho insunga kiti dia dia le, akal lo insunga alian pen ahi, ama hin thilpeh khat pe ding akivom in, Jesu ama ana pom sa ti na. Pu Chingjahoi. Pu Chingjahoi hin chule, keiho mi thum in kaum nalai in, kei noiya pasal khat nei da la tan. Numei ni le pasal khat kahi uvin. Ko get ahi uvin, tua mi thum in hinna achang kit ta. Hiti lang e, hinkho kibang ahi a chu. Na kasa. Tunia, ka u Thangtinglou in kum 50 lhinna program aman sa, kipah lou te, kei ko, ka kipah uve. Tunia, insunga, tua ka u Chingjahoi ama alian pen ahi ta. Chule, ama chu ama chapang kum kibang ahi. Tia chu ama toh, amani toh, ikinpi, ikin kha ama chu ahi. Niang lu pa yang ta. Niang lu ding te. Tia chu, iseng na te. Tia chu, kei ka naupa, loi, lu ding te, te ding. Ken bou kahi uvin na, isei, alhom alhom kahi uvin. Ka naote, tua kona, houlimna hi lang ipi jongle, thu kisei thei talou, lang kisei thei talou, thu dia kisei thei talou hia chu, cha le naote, insung hi, nangho kona hi ding ahi, ilang teng le, manna, satna, hilang, ipi jongle, insunga kisei thei kim talou hia chu, insunga chate, naote, kangse, nangho panna satan la la ding ahi, ti, chomcha kasei nom e. Chan hi sei inge te, goodbye. Program a chung dungjui in insung mite, hiche jou teng le chanute ani kigong uvo. Kipah e. Alungsetna tangin tabang hi ho hi. Mun a ni kini pha lou jeng ta jongle. Tunau tanau te jal in pan, ta hi pui hung val pha jai. Pai kipah thu sei uve hi. Thusim sei ding hun koppi min tin jong tam sei pon tin. Keima hin kolon a sei lang tin. Tuni phat a unau tampi nei toh pu lou pa mama jeng in. Ti thu kipah thu sei hen lang. Ani ko thu nen ga sei nang ko nom in tam, tam sei pu lou te. Kipah thusei hi thim lou kei jal in. Ka kipah kati le kon hup sun gel jing lang na. Thusei thim lou kahi. Kei kahi le 1941 a Bultang khua piang kahin tan. Ka pu te toh Vaiphei pa houpi chu na. Chu chu masang a chu Vaiphei kana hi masang lai chu na. Tu kong le nung kom a chun ka hung tei dang kit e le. Ka pa na tong. Ka tan man Thadou kong kidoh ta. Thadou ka kong pa ngai. Ta mo e. Insunga hi Vaiphei pau toh Teijang pa ka man u hin. Tu kong le nung sanga hi khantou tu dung doi kong Thadou pa ve. Ka kipah in Bultang khua 41 kum tin kahi. 29 kum in sung sang gam lam tuna. Hung kal doh kahi uvin. Ti keu tu sim hi. Pin tina masanga. Pite pute toh na kicheng khom tum khom hin. Gupta khu ima dei ni kiti pa na hi, Lungsang hung kipotdoh khu na hi. Hiche khankho chu, sim a tang a, sim gam a hung chen, le hung chen khom kiti. Hijeh chun ham le pao ahin, Thadou bang theng thei mang lou, Vaiphei bang theng thei mang lou, Tiang bang theng thei le, ho na keu chung lou. Ka thusim hi na po po chu adih mai ta na. Pao ti ngai tu ti kima mai. Ka kipah in tabang khankho hi, khankho dol a ka ve na le, khankho man a ka ve na le, neo lai khankho ti ding. Somjune, Saichangai, khankho ana kimangin, Lomjune, Somchapang ti te ana kibangin, Juhai Sahai tan kana nei ding neo lai. Hiti chun ka pa lai, ka nu ka pa te ju ka neh khom un, tan ka chang, tan ka nei ding ti. Nu le pa te ju ne eihom pen, ana kine khom. Tulai nu le pa te mun hu thima ka ne ho kit oi na. Theng tu ta lang sa ta nu pa ngai. Ju ne ho ki ja ni. Tulai a chun dam ki dam pen. Tulai mi ten bu thing theu ne ju chun, phal lou bu ne chu, adam adam te pu. Abi kai pen pu chu. Pa lungsetna jal a, nu le pa phatsah, pi le pu phatsah, ane kahi, ati nge. Tulai a nu le pa te phal lou, lamkai te phal lou, bu thim ne ho chu, atahsa ho tam ti, ti. Ka pu nung ka nei a chun, nu le pa chunga hi, apoimo dan, ka seilha, nung si kun seilha hi. 52 le thum la dung chun, khu hung vah pu, pu va le, van ngam kai ni kong din. Khu hung thim pu, pu le, meidil a chi ni kan um din. Ti. Chu chin nunga hi hun ko nung le cho chun. Pathen in eisah ji min ka min asun ji min le, van ngam kai ni kan um din. Agollhang lam ho chu kio kina le jui don sa kine min le, meidil lam kan hung ji ta ne. Khu phat lai si chun van ngam kai ding. Jan hi tei ku ku a chu meidil a chin kan um ji. Hinkho ni ka man hahsa ka sa tei ma, ma jing. Hitabang hinkho man chu phadam ti ka hedoh thei pon na. Khuti lai sungin, 1957 kumin, Pa Pastor Patongkhai khun akunin, KCA sunga Baptist khun ahin, a chu chu pana chu chu tuni khun chu van ngam chu umsa na kigel dan ahi tan e. Chuchu kana kipatna, sakho lam kana kipatna ahi. Hiti lai chun 57 jong te le, 58 le 59 le 60 kah sung chu, Mautang kum a chun, gamsung pumpi kin lan, jute lan, neh ding jouse chan na chai in, mihem ten, ha kilei, lei noi lama ha kihol, neh na kihol. Genthei tah mai, 60 kum nang dong chun sa kimalai hi. Achun le nan, anchang anam anam sen lhauvin, halai sanga tin kana nei jiuvin, anam stay le le jiuvin. Hitabang hinkho ana kimang in. Chuchung chuna, hitabang hahsa kiman lai chun, thinglhang pa ni thum lam hung lam katul kipai in, lam a kimu kha jep jep lou nahi. Kua kua kong le ni thum a lam ka kimu hi. Hiche 61 kum chun hung kidung gollhang thim vang ta la ta ta lou lai ta. Molnum KCA khompi 61 kum a chu mang a chun kong kijui ta nei le. BOC ve di ka kiti ta ne, BOC chu ka ngaisang mama jeng uvin. Molbung lam sang hung va ho chun BOC, BOC kiho chun itobang lom lom nam ka ngainom chu. BOC ka ve hite tin mi 10 lam ka kijui lha va. Ba la bang chen ka nam lai bou chu. Na ku pai tu pai. BOC ve ka che uva le tua, Guwahati High Court masang Manipur Hotel kiti lai ta. Josi ve che te lungman te min sepai na kilan. Mi sang kho jan ni san che tu jing. Ka kei sepai, kei sepai lai ti le. Ka lai te hai do kai le, um tang ko jam mu tu. Lampa ma nunga kei ko to ka ga min ma le. Amani tu an son do min. Ka la kun kei tu ni kei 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 ku jam mun. Ka don sa da le. Nunga tu, nang ni tu nang tu, ei poi tu kei, ei poi tu khat en tu na. En kai ha chu. Ka din le, in mo la ve ta. A che pi chu, i jong le khai jong ki lu. Pol chan hi tam tia, pol ka ni pui. A sa deu chu chu. Na tang sa la kam ka su ti na chu. 51 le 2 la dung sung sang LP school a chu. Ani under ani suba ka nei na. Ani suba exam man lou ka nei na. Meitei lekha ni a thei jong le English ABC hilou mong ka nei. Hitam pamol ka tu ka nei. Sepai sunga tu loite ti dol kei in la u le. Jana tu ulin kol ten ka i le. Sung sa hau spin. Changa jing le ti di ti tu jing se nga sa bo ti le ka la a si nga ka changa si ka ki. Ai mu ne na u ne ti ku ne. Jing a ma sepai ti jing se nga sa e ti le. Ka la si dan dan tu. Ko ta ko pa jing ka ko to le. Ko Shillong lam ti jing pa tu ti ni. Tua chu ni ni den eiho. Kei chu kumna gam helou. Kumna gam helou. Lam e chu ti mo ka kimu kha uva. Eipui lut na na na. Phai kona hu Happy Valley hun dinga advance pay cheng lam kha ipi. Ta chu pen common na chu ga si ta lam chu ga si ga. A chu 61 kuma training kibol a le Guwahati operation, Nehru in Guwahati la ni chu operation Indian pumpi san tu chu ka training chu khat va na lai nam pu changa go so mini sa va gal kap nin so la ta chu to la chu battalion a mi gam ne ngam ta. 11 kum tu ahi, ka training kum, tai kum tu ahi. Training ka tai jou a chu, Punjab chu hung pot a chu, ka pan Silchar nao tu ni na tha ga ni. A Silchar vang nao tu ni ma chu, len be se lu mai the. Ka pan Silchar nao tu ni ga tha chu, ken ka bahara hung pu hung lou lou chu. A chu, pa a bui la o pio chu nu kan sat dan na no. Kol pao ga sei chu ale dung be se mo lu na. Kol pao tho dia mo ki lu chu na. A kol pao ka thon a ga sei le. A thi mi mai ko ti mi kol pao ya lam no na. Ga sai la ya. Kol pao thi pen thi men. Ale pa to o ma se pen ko. Pa ma ma yeng in. 11 kinung le kinin, 14 kuma kong potdoh chun sum 16000 eipe. Kum ni lou, 16000. Kani sa um ne ka tua, 1160 kong ki. Kahung chu, Nga sei man nga to pen nga sei ka tena. Sa lang 500 lang 50 no e, chenga no 500, chenga no 500, sakha va koi ngu cha ta sakha ki koi ngu do. Ka ti ka kil be tai, ta bo enun jing. Chenga no so 500, chenga no 500, ta bo enun ta bo, sakha ki. Sakha va koi nung, be ka koi nung lo ta so. Kung chu, Dimapur kon kum va le, Nepal nung, ai, vai, nung pa, ai, zar, zar in. Sepai chu nunga mo kimo pa chu na. Ai, mi dangka sang ka ding ol mo lo kita chu na. Mem sa ka, sa pe ga, ka te ma tu, en lui ta chu. En lui pa ka boi dan dan. Ka ma nunga, ta don kiti lo. Kibol kha lu jong ta jong ma en lui, i ja ka lu. En lui ta ta pan chu. Ka yam platform a hotel ho ka tu pi le. Hoilam kha dang pi le. Pau nom le. Nang hoilam pe, Manipur le, ki mun. Le, ke hon to, ka ti le. Sa ga don. A sweater bu to ya, to bu ko ti. Nang hoi a hon ti le. Kei do ha na nurse ke hin. Kum kum na ke tan. Chom ga lu tu kha se chun ka beng na ti se pen na pho ma ta sa gu ke um kai ti. A beng um ta ma sa gu ke ma. A dia ka ta hi. Se se ding le le ta. Kei sepai ga mu tu, sepai ngol ding ta, i dun ko je ko je. Ko poi, ko poi. Oi. Ta pui ga ding le, nu le na pam ko ding. Ka ta le. Kei le sa ta ma la. Ka tu, tu lai pa, ta hung piang tha ta. I ti lai pa na sum na pai ka mu kha sang khat lai kha ka ko ti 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 tu. Cha ka jong si pa hu din ka lu ko hung ta. Ka hung ti le sa ta. Ko ko ko. Sum le pai ni kha lou ka nang ka sang ka ni pen pa chu, Pathen ni. Mi genthei khat pan hun ta i hi ti. Ka na kilai chu. Kil tu tang lo tam ke ta lo. Pathen ni ka hun lam ma loi te, ma si le loi te. Uicha, uicha jong, ti ka ti. Te tan ma pha mu a, ku mo. Uicha, uicha jong. Kong chu. Ka loinu ka tin, ti ke tai, kong tu. Aumna tu kuma yam. Kanglatongbi la, lan khu chu en la, Kanglatongbi ke lu, amon mu la mu ke lu na. Pa mo ko kum ta ka te ko la a to ma kum la ta tu, mun kum kum ta. En kai la kum ta tu. Hila ko mi ngal jan ngal le lung ke hai ta. Mun ta le lung ke heng to ki. Lak no ki te te ngai, a min ga den ngai, la ha jong ngai ki ma mo. Ki sin ne te pui jing le mun nang ka mo te. Ai pui jong kum yan ta, ka be ni ki du bi da tu an mai nu tu. Jing hung nang ka te ai le lang te na ta le ta. Pa ko le ma ki pa tu na. Ki ti tong hin ku ka na mangin. Mai nu tu, thing tu ta. Ka nu le na pa kum na mu ka ti ba ba ko tu sa hi. La mo lo tu ma, mi tu ki lam lo ke. Ka sakha uva, ka thilpu tu, ka gel a le. Ka pa nei ka lung lai mai thei, ti lung thei mai. Pin than ka nei na. Ti hi, numei tu kan ta do na ka. Kita ka. 71 kumin, Motbung a ka ti le. Tung nem dam lou, dam lou, tuan so ko ti. Pharmacy na bol in tin, nao nem nei pa. A phone lou ko to ko na i ve lou tin. Ka bu se mai pan kham ti le. Ka bi na ni. Dimapur to, oh, Dimapur ti pa na. Ai lu nu ko le. Anu ngai ta nu. Ram, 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 ram. Ta te tu ba la. Apa in som ngai tu ka la. Anu in hi bottle i tu vang ka la. Tanu i khat, gen kia sagu kia va le khat. Tam ta in ga ti ti tu. Ka til bol la. Ka ngol ta tu man ke ti tu na. Ka kipa na he. Chu ho jal tin ka te. Inin sunga ba mun lo ki mai ke tun. Tuni ko na hi. Im da i da chu kan ka tu kha. Te be kui ma kum kha tu ka. Ka chate, uja gama hoi gama va le, kai ka mu tin. Ucha gen te le mi ga tu. Ka tu ka si, ka ja ka lu. Ai ti. Di dum ti tu phat te ti ka si ko. Lang ti tu. Ta tu hi tin. Song mu la, ka le ti kin song mu hung ko do kin. La dang a. La khat na 150 kilo chu, kai sa na nan chu. Masanga chu, PC de chu, som le niam bu kilo. Jen kilo, jen kilo, kimu kil, 45 kilo chu, pi kis mama. Ladak ka lhun u le, ladak lon 30. 100 hung lhing jing. A Delhi street in ei dol lou thung ta. 150 kilo ki ngi tu sa sa. Kong ko don sang le sei ka pui kong ko don. Kai thi ma na lam thang ta hum pai li sang ka sangam kan pai le sangam ni sangam ni. Pai ka sangam ni. 1000 kidu, hou lu na si. Uli ni ko na si. Mui ba khat cho jing ma le. Phailei ni kiti na kon ka pa ti imu ta lou. Phailei kon cho ti, ka gon ne ba pang ki pa na, mu la ke ka la no. Pe to ma mi. Khan ku ka no na. Ta chu ti kun ka pa. Bong ta e ta. Silchar khat to, bongchar khat to, bongchar tu gut ka pan, mi sai to. Ka pa ha du dan, ka nu ha du dan. Itun, ka pa tu, ka nu tu, ka ni ngam tu. Mi va lon le ki. Ni mu khamai thei. Ka nu ka ve ve. Ka don sa lo ve na. Ka nu na boipi ten di ya. Ken mi vang si ke. Song lu ko kuma. Koima a. Khamot ma nga ten ka pan sa hi ve tong. Kuma ka tong. Police wale sa hu. Tong le molin ina ngai tu. Driver post ka mu ta tu. Ina kon post do le ko tong school to boi na tua. He he ta mo ne. A post ka la lo ta. Ko ti ti na to ma hi. A post ke ki tia tu. Ko u yang ka o da ko pan kina le. A kom ka um kina le. Yang ka dong te BOC chairman ka man sa. Kum kum te BOC chairman ka pan kit tu. Ke BOC chairman ka pan ho nop sa lai ta tu. Sabana ka hung lut kit te ge ni. Ka te lu sin na ei ve ta lu na. Ui, ui, ki bang ting ta. Pe chairman ki lai tu. Ko ta ku ni tu le, nu piang tu te ma a i tha ba. Nang hung lamkai nang ta a ku ta a i tha. Ka nop sa lai ta, ka su mi ta ta, nu mi. Su mu thei ta lo. Hiti lai ta chu, lai ta del ta kim lai pa chu. Ke jong. To na hol kit tan ding di si gari he ding ka ti ki ka gai ki ni. A po se tu ma sa lo ko mi ta ke. Kong he tu. Kum khat lhing pan pan a, a tenu kong kichen lhon le. Kichen. Kichen lhon a. Lam ka ti le, ama lam tu. Ka sei ti ta. Ama ni ei na dei thim ten ti a. A kei jong tu, a DC pa to, tua ka ti lhon tu. DC na ta, som ni nunga tual ka ti lhon. Ka ben kol mu nga la DC pa. Te chu, kichen na ding, sik na bol chu, le han to nu chu, tarik 5, ta ni hung ta, to DC to ku ni te, tarik 26 ka nu ne, Lekha le, 30 le, ka kichen u tai, order mu ta. DC pa ka sei le, driver paisa le train ne ti te. Chini sel 30 pi kong ni. Kita bang la kong tu. Lamka kong kong tu, pang sanga, ka kum la. Kong kin, kin ma kum la kin. Ta tu, ese jot pa, final te gari u tu mai mai na. Ka kichen ning ning tu kun la do mi ta tu. Auto som ni bol tu ke ho, ong tu. A gari mu tu mai, le ka gari mu tu. Final te gari tu ba, a ke le tu na, ke lo tu. Ka te ka mu ta te la, ke mai. Ka boi dan tu tong kin ka ki mu le. Ching pi pha ka chop tu in lang ten a ti ka i vam ta, a bol tu. Leng pha ki su tu. Hung tau ta le lai kin ma. Ko ke na ko mu ku na chi kin mu le. Lang te mi hung diu ta. Ngan tha tu tan hon min ta kyo lung ta lu. Ama hi phai ko si ni. Pha khat lam la lu tung lu. Paran te hi thei lai na. Nunga dei pen pen u. Te nu to ke dei to ke tia ka don te. Ni ta mang na ne. Ko kun do kun ba a ga pu jing le. A dam nu pi chu hun don to ku phan. Tiang gol hung hung pot a hung jing sam tu ko mi ngai dam na. Numei ngai nga la jong chu ha na. Ni kai kai ye ko na. Tabang. Jong chu mi ngol kati bang chu tua kati. Ka ngol man a nunga khat. A bahar a katu le katu le pam khop. Na, ka ngol man. Amang ka ngol man a. Na ye ka pan ti ve kisi sa na. A sei ye dem tam ve to na. Hiti to ve tu kan mang. Som na ti tu pi ku lam kanu, kanu ko. Na ti tin ta ka ti na ka ta na kanu. Na ti lung ti lung ta ka na ne. Kital da na tu ka la ko ta ka na. En da ha ngamui da ma ta om ma ti. Na ti ti lung ta ka na le le. Na tu le ko ta in bol. Ma ka ti na bol. Anu le pa tu tu nang te lo. Te ka nu le ka pa chu nang thei lou. Mi ngol kitat tu kha ka ni. A bon dan nan chu. Ti tama ha, kidei lou sa sa. Nu le pa phat a kicheng pi chu. A kile, kile. Ka da val ko nui kite ve tu. Ji ka ni tai poi bei tai, ji ko ma ka ti kini. Ki thei lou chu. Tabang lungmo ka bang don lai ta chu. A le mi pui kile te hung ve ta. Ka kila i da dei kina lai chu. Ji kini pa le mi tu ka lut mang san kile. Le tu ka na tui na tu. Driver na ka to ki to ba. Dai ho bil dai pe tu tu. Ai bang pe ka la man lou. Chuti ka hung le, ka pa kan sa le thil um pa na tu. Keima sa bi na ka gen pa. Ka pa Jesu ka na le, ka sa bi ka le lou ta. Yo ti kini, na mang ka dam lou ti ta. Ka ti ki lou ti na dam ni, ngam ken ka do ti. Ta ka kiha, ipi a na bol le. Na ti le, ko ko, ban ta ni ko, ipi na la ni ko ba. A ju ga kiha si le le pa ti ta sa. Ti da pai ta. Te tu, khan ko man dan ga si da mi. Ti ti ta bang hin ko. Kei nei chunga jong, hoitah, nupa nana, kilut tan le, kei pen kikhap lou hina, khosan min ati, kanu tu, kapa tu lala, mi bou te, ama jong, kanu kapa tu lala, khosala, tingol kun in ji, ji sa mina, adam lou tu na, anu tu ha dana tu, atingol kun atai, khosala, ji ne hung jing. Hitobang hinkho na kimang na, na le. Leiset chung hinkho, nanu napa jabol. Na, ya ni na. Nu le pa jabol, kasei la. Tuni khu tana, khu ta ha sa hin khu na. Tahsa dola, kapinpi, kasopi, tena. Ei dalha gam tauva. Pinpi pasal khat le numei ni kanei a. Pu ni dalha, kanao le dalha, tin tang se. Lou lai da, thinggo keh na. Kachang se lou lai thinggo keh tum kei. Hijongle, lou lai thinggo keh iti jong khu le. Abul a hin sel me ta na. Abul a mi sel hoi thei dan a. Hitobang dan kei jong, ding, kem kei del jong le. Ka lengman um jong le, um thei lou ding. Ka tu ka ta se ka bena tu in. Pasal 11 ta. Numei 12. Ka bul a, akibul ding, sel ding, nai be nai. Keima hahsatna sang hoi jo. Na kihou na kidang asem e ti na. Na kihou na kidang asem e ti na chun. Keima khat in kum man sanga. Ka tute khanga hi. Lamsang tan hoi ta. Um ding pa vang hon sim sen mu. Tu. Aum e ti ka mu. Ahile. Ta, ka nu ka pa. Ka sut ka sang se. Ei la ka tong lou. Ka lim vai ka na kisa te. Ka lim vai ka kisa le. Hilou. Pan vang bu na i bu ta na. Ka lim vai lou. Ka hi. Ka ti ka tu. Phatthei bu ka ti hahsat dan hi. Het ngai. Ka sopite, ka jolte, unau Gangte, kopi me ta, koi ngai si na ngai lou diu chu. Unau Gangte, pu chu a chi le. Ahung, ahung le, in lung jou ta lou. Ba sam ta, lampi a chu. Chol be sai jeng a. Kiling ta. Khai Lalpa kianga, kitupi le kingen mai ata. Apu jong la ta ta ba, aji kiching ko ta ta le, alang hung pi hung amen. Tha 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 ta. Pang to dom apu to pum ta to. Apa ma tin kom ta. Lalpa panhuna le hahna lom lom hi le. Pakai kitupi nang solom na lom lom e. Umpi ham, Pakai umpi ham e. Ama ataona lou ding ana. Achate kilom ta. Ataona lou ding kiti chu, ya hon. Khui jong jum ding ai gen lou chu, taona lou kiti chu. Khui jong jum a nok ma mai lou chu. Taona lou le ta tolom dan dan ti chu, pa ti chu. Lalpa panhuna le tolom na hi le. Hiti tabang chu, chu ko na ni. A, chu kin te ka sa na lu, si lu ko na ni. Sei tam ta sei ding ni la. Ta sei dol ke sei ta de. Kei ding a hi, ka ka na ti ni, tang. Ka li ngai tu, si. Ki jong le. Pa vang ka tan te. A le jong le. Bui um le jong le. Ka tu ka ta te, ka tu ka mo te hi lampi ka, ka kimvel a hi, thingkul thi hung sel doh na, ka tute ho, ka mo te ho, kin ka na le, ka la mo mi, a chun pa malsomna ti. Ahi ti, ka mu malsomna tu. Thil nop mama, sa mama ti hon. Malsom Pathen a kiti tu. Khuiju ba lum jen jen na nei sa tu kilo. Sai malsomna Pathen a kiti. Pai tu le ko bu ko. Bang ta ko sa le kilo ahi, kiti. Jen ti kisa lung le kilo. Pan ba in le Pathen. Ti hi ke, ti tu tu ma. Kei pa na thu ta ka sei, tin tuni kuma, kum 50 tu, pen kui tu kum chang ka sei le, a chem ne ja ka sei ka sei ha sa lo sei. Sei sunga, ka nu ka chen kum chang tu ha sa ka tu na ne. Ki thei ma mong lo. Ama tu ta man ei dei le nang ki dei lo. Nu le pa, kuchal mu kivea, kicheng mu kivea na. Che chung chung na, ka service hung bei ki. I ka bol kit le, ka hung bei ki. Ka service, service hi nga bi ka ni. Pension khat nung khat chan. A sa tu. Ti hi pen ko man na ya, kun man ya, jen ti tu te ni. Kidong le na sei tam ve ta ka dong le na. Kei pu la je do ta dem. Tam, tam, ka do ve. Me ho kom chala ka mo sim ni kile sa nu mo na ka don sa. Ti ka ti sei le. Sei tam, tam ni na. Don seng lu de ti hi. He jong na ma jong. Nu le pa kuchal mu ve la le. Nu le pa kuchal mu ve gel gel tu kha tu. Kuchal mu va kicham mai kei ve ti hi. Pan vang bu ni te le. Pa chunga kona pa na nu le pa ja va ti pen pa tu. Gel kei ja lu tu ni kha na. Ka loi nu kei kei vi tu ni dam na tam dak ne le. Thil hai mun te le tu ve tu ba na. Pathen vang bu tam ta te tang tu ni. Kichen kum, kum 50, kum 50 hinna, tuni October tarik 12. Eipui galkai a Pathen chunga kipa thu kasei uvin. Chule, sopi sanggam tamtah te genthei tunung le, ei kipa thu mi jat kita. Nikho tamtah te, la la va, la. Keini, kichenna, pa vangbu kachanna, nu le pa kuchal kavetna, mi hetpi uva ni topi ku, kipana ni, ni, nu le pa thungaina jal a, kani vai, nu pa kahi ve, nu le pa vangbu, kachan ti ko te, nu le kachan ni, chate pasal, le ni me kani, Tute ti teng chu ka teng le. Ka ka le ti ba, ka dam na. Ti tu ye kun. Ko ti pa tu tunga ta kun he. Pa sa ta ling lo ta. Thil lem lo ka bol dong le. Hiti hin tuni phat na, sa le lhanga, ka pi le ka pu te, a sa hung to ka mu hun, ka lam a dang dang a hin, hung khom pi pi pa e, je chun pi le pu ngaina na nei ka hin, mi vangse ka hin, ka pu jong thengtah sei ding a, pu tia, kiloi pu hu, pi le pa thu ngai ani jal in, pi le pa to chon lou hi jal chun, ji nei vah lou, ji nei vah kop sana jing nei vah lou a, ten nei jal in jong, kan khodol a, ka neinu ga ti ding um thei, ka vangse kha vin, ya, pu le pa, pi le pu te jal a pu, ti ha kisu ko pu, pu le pu tani, te jal pi pu, pa tuni, tuni golvah pen pa ti ding a chu, an kum, san kum la ding ka ti u dan u dong. Le pa, le pasal, khat ti ja, sepai ka pang ve tho sam na. Chule, gari me he ve tho sam. Ti ho ti a, ti a ni. Pi le pu te vangbohna chang khat. Tuni avel kibol lou talou maithei. Tin tuni hin bong ta khat tani. U le nao te nei nehpi ding. Tin bana, ka pi le ka pu ten jong nei dalha lou ding. Sangong, ti, tuni pu sangong ka pi, ti, na. Ti, ti, na, sa, sa, chu. Ne mai mai le bang chu, an kong kong thei pai la mai. Chu chai be boi pha lou ti chu. Ka pu ngong ka pi nung sa sa sa. Pu ngong ka pi. Ka nu min. Sei ding ta min sei hi van min chung le. Toi te ga ka ko ta ka ni tin. Sa ding ka ni ka tin ni pa na za ni ni pi ba ni ko ko pe ni. Kichenna ho, nei kipahpi uvin le. Sa kho mi mong mong, sa kho mi mong ti ke. Nu le pa chunga iti ho diu dan ni ke le. Kipentahna bang hi jong le na. Kipentahna chu dong si dong chu. Adih chu ko jong le. Loi pen, mi sai ti na pen pa ti jong le. Kipentahna ti ta ni la, lhagao lam chu na. Khan khodol a, pang khom le khom thoi ta ta le tu pa na. Sangin kei jong thil pha le 85 jing ni kite. Ka du hi ka tina du ta ta pu na. Ka sol hoi jong le an tina na koi khom ti. Ka sol hoi pui mama tan dam ti. Sil sa ka ni tam tam ka sei ta. Ka sei ni mo sei dong ma na kei jong le. Chu sei thim lou kit ka sei ta, sei thim lou. Sei kha ta, mo le pa, tu ta, pa lungset jal in, kingai le tu te ko sa dingin, te khom ta khom, ti ve te ka ti, hi ka kipah e.